Orang Minang memancing ikan, ikan baranang di lautan. Sambil menunggu datangnya Ramadan, permohonan maaf kami sampaikan. Taman jam gadang di Bukit Tinggi, kalaulah rusak kitonan rugi. Barasihan hati sucikan diri, sambut Ramadan sabantalai. Salam tibu sambah babari, seiring datang bulan puasu. Rila maaf dipintakan. Kok manyai talampau gadang, kok mangarek talampau kapangka, kok marawi talampau alwi, kok membagi indak samoratu. Talan tuang dek kanaya, tagi sia dek katurun, kok ado upek jo puji, kato nan talompe mului nan talonsong. Tadorong kato talonjak baso, tatikam hati de ujung kato. Kaki nan salah talangkahkan, tangan nan salah talayangkan, mato nan salah mancaliak, talingo nan salah mandanga. Nyampang ku ado parangai nan kurang pada tampeknyo, mohon maaf nan sagadang-gadangnya. Disusun jari nan sapuluah, minta ampun pada Allah, minta maaf kanan tuo, jodun sana kawan sadonyo. Cupak panuah gantang balanjuang, pusaku adat Minangkabau, dalam luak nantiku, jo salam sambah disanjuang. Selamat menyambut bulan suci Ramadan 1445 Hijriah. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Semoga amal ibadah puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin.